Awo bo ta truth of bo ta deer? Deer. Awel mi ta deer bo, klik riba VOD. Deer abo tambe di kleka riba e VOD riba bo remote i escohe entre un gran cantidad di pelicula i seri. Wak nan ki ora cu ta i cuanto biaha cu bo ta desea den un periodo di binticuatro ora. Mi ta deer bo tambe pa klek riba VOD. Setar. Creando conexion. Tele Aruba ta presente tur caminda, tur momento. Yawe nos ta na Ronde Klip. Ya caba ariba dia 27 unda Aruba tambe tey pa competi den un careda internacional. Curaçao Drag Fest 2017, Curaçao Extreme Drag Fest 2017 ta kla pa ranka sali ku dia 27 ku un test kompleto i despues tambe dia 29, 30, dia prome di mei tambe tin kareda ofisial ariba e pista di Ronde Klip. Kòrsou a bin invitá Aruba i p'esei mes Aruba manera tur biaha sikiera dos bes pa aña Aruba ta presente tambe na Ronde Klip pa asina kompetí ku outonan no solamente di Kòrsou kontra Kòrsou pero tambe outonan di otro pais. I den kasi tur kareda, praktikamente nos bisa tur kareda, Aruba semper ta gana tambe den diferente kategoria. Meskos ku e koleganan di otro pais ta bin fuertemente, Aruba tambe ta bin bon prepará. Nos ta pará den entrada pasobra awe ta un dia di tèst, dia 27, dia di Rei, Kòrsou selebrando i nos presente tambe. I nos ta na entrada i nos ta kombersá un rato ku Dan Freitas. Esaki ta un di e trahadónan inkansabel tras di drèk aki na Kòrsou. Dan, un felis atardi, felis mèrdia. Bo ta na entrada kaba, esei ke nos ta mèrdia akinan, òf atardi ya kaba dos or di mèrdia, pero Mi ta mira ku outonan ta drenta sali. Tin movishon. Konta nos kon e preparashonnan ta andando pa e karedanan aki. Sigur sigur, mi kuminsá yama danki pa duna nos e oportunidat pa duna Aruba tur informashon. Preparashonnan ta super bon, tur kos ta zuiver, tur kos ta kana nechi. Mi por bisa bo tur pais su outonan ta presente, tur container ta seka nos na pista, duana a clear tur kos kaba ke men nos ta all set, nos ta kla pa kuminsá kore i fo'i dies ora i meinta nos ta akinan hasiendo e preparashonnan pa awe e test. i pa bintinuebe 31 kareda. Awor e partisipashon ta ei di tur pais ku boso a invitá, nan a tur a yega? Tur pais ta presente, Venezuela ta ei, Colombia ta ei, Panama ta ei, Puerto Rico ta ei, Aruba ta ei, Boneiru i Kòrsou. Tur ta presente kaba. Awor bosnan pa aña boso hasi dos kareda grandi, mi ripará, i e asistensia, e gana pa drag ta ei konstantemente i ta bibo na Kòrsou. Bosnan ta basta aktivo. Esei ta korekto. Pero nos no ta para ketu, nos nos ke bira mas ainda, pasobra e deporte aki ta un deporte mi ta kere ku tur hende gusta, pero nos tin ku laga nan haña nan kaminda bèk pa e pista, pasobra bo mesa ku den pasado no ta e organisashon aki tabata hasié i awor nos ta hasié na un otro nivel, nos ke pa nan bini bin mira i asina nos tin hopi hende ku a bin i ta biniendo bèk e deporte aki, ke men nos ta hopi kontentu ku loke nos tin, pero nos ke mas. Kiko por spera den e karidanan aki, e kategorianan ku tei òf e, si, e diferente kategorianan ku tin, e premionan etcetera? Premionan ta bon manera semper na Kòrsou, nos tin 53 mil florin na premio. E kategorianan tambe ta kategorianan konosí. Loke nos por spera ta rèkòrtnan ku ta wòrdu kibrá atrobe manera tur bia ku nos organisá. Nos tin Ben Reeves for di Merka ku ta preparando e pista. Hunto ku nos hendenan di Kòrsou, mi no ta laga nos hendenan di Kòrsou pasobra nan ta hasi un gran trabou tambe durante aña, pero pa karera grandi semper nos ta bin ku Ben Reeves, anto mi ta sigur sigur ku tempu nan lo kai. Awor, señor Freitas, e kareranan aki, por ehèmpel, e entusiasmo di parti di e hendenan di Kòrsou, e otro paisnan, Nan ta keda biba ku e drek durante henter aña ora ora boso no tin kareda, boso tin otro aktividatnan lokal? Si, ora nos no tin kareda grandi nos ta hasi tur luna un un kareda ku nos ta yama Round the Clip Shootout, kaminda nan ta kore pa punto pa henter aña i su djadumingu esei ta djasabra i su djadumingu nos tin un ku nos ta yama Street Legal ku tur outo di kaya por inskribí pa sinku florin i partisipá i purba nan outo wak kiko etapa nan tambe sa Ora nan ta sintá den públiko, kiko ta pasando riba e strip? Nan tambe ta make mei kon e lus ta kore, kon ta fásil. Anto rei bo ta duna mas hende smak di biaha hacia deporte. Esey ta nomber di e auto aki cu lo ta, e ta un Skyline. E ta, e lo ta riba pista tambe di Ronde Klip representando Aruba den e careda di Dragfest 2017 cual Aruba y diferente pais ta participa. Nos ta bay combersa cu un di esnan cu ta encarga cu e auto. Nan ta bezig, druk druk, preparando, auto yega bon bon y bosan ta trahando. Ta normal cu e trabounan aki ta tuma lugar prome cu careda? Gewoon nos ta revisa tur ko, wak si tur ko ta bon ke brek di kore y pa despues careda cuminsa. Nos poniendo brake pads nobo, eseinan, ku a wòrdu kumprá na Aruba mes. Esei nos ta bezig kuné, kedando kla kaba si. Kiko trep ta pa bosnan pa bin te Kòrsou bin kore? Wèl, pa promé biaha kere mi ta algu hopi bon. Sè, mi ta pasando bon. Promé biaha nos ta bin. I ki tempu bos a kore ku e outo aki? Na Aruba djes nobenta, 96. Djes 96. Sè. E ta konstant e tempu? 11 zero algu, djes 90 i algu, asina ta keda. I bosnan ta saka kara na Aruba tambe konstant, bosnan ta gana premio? Sè, mi a kohe dos biaha kampion Street Legal, un biaha subkampion djes 90 tambe i no box tambe na Aruba. E outo aki tin su, e tin su nomber plantá. Sè, e ta ei, e ta ei, e ta ei. I Pa Kòrsou nan wanta duru pa bo? Ya, hasi mi best no, loke mi por. Si, mi mester kore. Wèl, éksito pa bosnan tambe na Kòrsou i mi ta kere ku, mi ta spera ku boso saka Aruba su kara manera semper Aruba sa di hasi. Wèl bon, danki. Tur kos bon. Esaki ta e esnan ku ta ku e outo Lady in Red, e ta un Skyline i splikando nos un tiki kon e ambiente ta. Aruba, esaki ta e kobertura di e promé dia. Nos di Telearuba presente, tresiendo informashon pa henter e komunidat kon Arubianonan ta pasando na Kòrsou. Tur imágennan ku bo ta mirando Aruba ta e preparashonnan di tur hende ku ta ya kaba for di dia 27 preparando nan outo pa kareda di dia 29 na Ronde Klip na Kòrsou. I nos ta aki tambe pa trese kobertura di un tiki di e preparashonnan, un antesala pa kareda. So dia 28 tin elekshon, no tin kareda. Pero nos si ta aki i nos tin entre otro ku Franklin Angela ku ta sinta akinan pasobra par dje team a bai bin bek pero e tei i nan outonan ta pa fo'i container kaba. I kon a bai ku e preparashon Aruba, bosnan a tuma desishon, bosnan a bin anto ku diferente outo. Konta nos un tiki señor Franklin Angela. Korekto, esei ta e invitashon ku nos a di Kòrsou. Aña pasá kaba nos ta tei i un biaha mas nos ta presentá Aruba pa pone su nòmber na alto ku e outonan ku nos a trese. I e kompetensia ta bai ta duru i nos ta bai hasi tur nos bes pasobra nos tin ku logra algu pa Aruba manera semper nos no por laga Aruba sin un premio, nos tin ku bin un premio pa Aruba. Boso ta gusta partisipá kontra Kòrsou? Pasobra mi ta mira ku tin diferente kareda pa aña i Aruba t'ei. Esei ta korekto, semper Kòrsou tin un bon ambiente, nan ta trata nos asina bon ku kada biaha ku bo haya invitashon bo ta Kasi bo no ta bai bisa no, ke men asina bo tende ku tin kompetensia na Kòrsou, eventonan grandi, nos ta nos ta hasi nos bèst pa ta ei. Kuantu hende bo sa bin e biaha aki? Nos ta alrededor di un dies, diesun hende mas o ménos, si, ku a bin Kòrsou, korekto. Aktualmente nos tin kuatro outo kinanan. I tur ta di Don't Panic? Don't Panic, anto e otro ta e Pontiac, esei ta presenta Johannes Racing Team, esei ta mi ruman Lin Angela ku tambe bin. Pero nos ta kompañá hunto, ke i december nos ta hunto ku su persona, asina ta nos tin un bon ambiente. Sí. I akinan bo sa keda te mardugá, bo lo lanta bin, bo sa e pashon di drag ta den bo sanger. Esei ta korekto, nos ta bai all out te ora ku e pista sera, nos ta move bai pa e hotel òf unda nos ta keda i asina, esei ta e ambiente. Ambiente di famia? Klaro ku si. Boso ta yuda otro? Si, esei esei ta mester semper na prome lugá pasobra e union ta hasi forsa ki men un man yuda otro i kon ku bai bini nos ta representá Aruba, es desir e aman ku bo duna ei tin su logro semper semper. E union ta hasi forsa. Esei ta pues palabranan di Franklin Angela papiando ku nos Aruba. Nos ta aki for di Ronde Klip. Imagennan ku Cornel Djaun ta tresiendo pa bo ta duna bo un impreshon kon e preparashonnan ta andando hasta riba pista. Ta preparando e pista ya kaba for di awor i kaba ku entre otro e compound spesial pa asina e slicksnan por grip manera mester ta. Delco yegando. Amen anochi ta un ambiente total ya caba ariba e dia di prueba na e Ronde Klip caminda riba e kwart mile aki. Ta velosidat haltu lo bai tin ku diferente pais partisipando, entre otro Aruba. E preparashonnan ta kontinuá, esaki ta outonan for di Aruba, e preparashon ta andando na e momentonan aki pa kuminsá baha tur e outonan, manera ya kaba Dan a bisa, tur tur outo tei. Ke men e karedanan ta kla pa ranka sali dia bintinuebe, trinta di aprel i promé di mei. Nos ta kinan for di Ronde Klip, kònteinernan ta habrí, outonan a kuminsá wòrdu baha i nos ta kombersá ku algun di esnan ku ta di Aruba i ku ta forma parti di e grupo ku na Aruba ta wòrdu reorganisá pa asina bin partisipá na Kòrsou ku e karedanan. Laga nos kombersá un ratu, señor Werleman. Konta nos un poko, Kò bai? Halo. Kon ta e preparashon? Kon bon Aruba bin prepará? Bon, mi ta kere nos falta sitting time na Aruba, esei ta sigur, pero esei no ta deskartá ku manera ku mi a bisa, mi a pidi muchanan kaba pa usa tur nan eksperensia pa pa nos a kore kibou kaba, nos no tin nos no tin miedo pa kore. I nos sa kon pa gana tambe, esei ta hopi importante. I p'esei nos bin ke meta, pa kore i gana. I anke ku nos no tin aktividat na Aruba, pero nos ta bin pa demostrá ku kada bes ku Kòrsou bin invitá nos i esaki ta un kareta grandi, di Drag Fest semper na nos ta bisa Aña da Reina, pero awor ta Aña Rei, by the way pabien na Rei awe. Pero esaki ta pone ku nos semper ta gusta bin bon prepará, pasobra kinan nos tin demostrá semper di e era di Koral Tabak, unda e challenge semper tabata ei entre Aruba i Kòrsou i nos ke nos ke sigui keda ku e echi ku nos nos komo rubiano semper ta gana. Nan a gana nos pa ribiá pero esei no ke mende, nos ta bin bèk pa nan. Sí, claro. Mi sa cu e biaha aki boso bin den un masa grandi manera custumber. Mi a comende e invitacion a bin diki laat, pero asina mes boso tey. Bon, mi ta kere, no sé, mi ta kere situacion en general ta pone cu mi ta kere hopi team no a prepara anto mentalmente pa bin e careda aki. Y ora cu e invitacion a bin mi ta kere hopi nan a nan ta sit and wait kico ta bay pasa, pero anos si a prepara, nos nos mente ta prepara. Pa next year trobe, pasobra otro aña nos ta hasi 45 aña den drag y nos ke bin full nos ekipo di Don Flip pa participa na Kòrsou pasobra kinan nos a kumsa ègt drag y p'e kaso ki e aña aki e dos outonan ki lo keda Kòrsou nos ta keda kompetí kontra nan tan tempo y warm up y gana mas eksperensia no y spera ku nos por daña nan point series ntiki ku nos Aruba kisiera yega den number dos number un di nan trobe kinan. Ya, awo bosnan den e kaso aki na Aruba mi ta sinti ku no tin kareda. E koki tin efekto riba bosnan? Klaro, e ta traha riba bo, e ta traha riba bo mentalmente pasobra bo ta bo ta bo tin bou di kareda pero bo ta focus riba e problema ku tin na pista, anto esei no ta bon. Pero mi ta spera ku e solushon lo bin pronto i mi ta kere partidonan òf Esnan ku tin, ban bisa asina aki, ami ta spera ku e mihó opshon riba mesa nos tin grapia ku dos man. I den transkurso di e lunanan ku ta sigui, sigur mi ta kere ku tin hopi hende interesá di eksterior ku kier bin antora hasi aktividat na Aruba. Anto mi ta kere esei nos tin grapia ku dos man. Nan ta bin ku kos sigur. Manera nan bisa kinan na Aruba nos ta costuma hopi cu mesun driver ta mesun official, mesun official ta un driver asina ki men nos no nos ta tiki satura na na e parti di organisacion di bisa pasobra e ta pone cansancio riba bo na momento cu bo ta organisa y bo ta core ta yega dado momento bo ta cuminsa cansa sea den coremento of den organisacion di ora Bo bo presentacion ta keda baha poco poco sin cu bo sa no y esey mi ta kere a pasa den pasado y mi ta kere nos tin usa un formula nobo y pone traha y pone traha perfecto pasobra nos tin cu build up e pista di Palomar cu mene hoya cu nos conoce. Y awor cu boso tuma e curashi caba di laga e autonan cu men bosnan ta ey pa siguiente careda grandi. Bon mi ta kere nos tin mas auto na Aruba esey no ke men si careda start na Aruba nos tin auto pa core toch pero nos ke usa esaki como experiencia bay bula bay bin Corsou Kore, bo ta bin bek, anto si tin Aruba tambe nos ta kore ke men. I ohala ku nos por bai Merka tambe kore. Muy bon. Si. Esei ta un dje koredornan di Aruba papiando ku nos, no di Don Flip. Anto laga nos bai un rato tambe mas pariba aki pasobra tin ademas di outo tin bròmer tambe. Nos ta bai papia ku nan pasobra nan ta den full preparashon na e momentonan aki pa asina baha i kita tur saka e bròmanan for den container pasobra awe ta dia di prueba i nos tin kinan Errol Ridderstap ku ta bai konta nos ariba nan preparashon. Kon a bai Errol Ridderstap konta nos di kon bin kon prepara boso a bin e ta na ultimo ora pero mi ta mira boso tin un container kinan yen di bròma. Bon tardi bon tardi kon ta bai? Si si mane bo ta wak e container ta yen e ta yen di bròma. Yen di brommer, nos a bin, manera bo ta bisa, ta riba man, pero nos a, nos a logra, nos a make it. Cuanto container bin, cuanto brommer bin e biaha aki cu bo ta na altura? Segun mi ta un diesseis brommer. Diesseis brommer. Esey ta e, e cuanto sa bin normalmente? Normal sa bin un tiki mas hopi, un tiki mas hopi. Normal ta bin dos container, pero e biaha aki manera bo ta bisa dor ke ta riba man mi ta kere hopi no por make it. Kon prepará e bròmanan ta? Es manera por ehèmpel di bosnan. Sunan di nos a nos ta kla. Nos ta kla pa bai guera. Mi ta kere mayoria di ku ta den container, mayoria dje koredónan di bròmer ta kla. Kla pa hasi un bon papel, ban pone asina. Ya. Ki tempu boso bròmernan ta kore? Den kuantu kategoria bosnan ta inskribí? Den tur. Nos tin bròm di Aruba, tin bròm pa kompetí den tur e kategorianan. Pa kompetí den tur e kategorianan kontra Kòrsou anto. Kiko ta e sekreto pa kore e Teamnan di Kòrsou, pasobra nan tambe ultimamente nan ta full prepará. Ultimamente manera boso mes sa tambe y tur hende sa cu na Aruba no ta tin drek, men drek ta ta para ke men nos un tiki off ban bisa di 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 coriendo nos no ta coriendo manera mester ta ke men anan si ta coriendo casi tur luna pero esey no ta kita y pone cu nos ta nos ta bien prepara pa nan nos ta bay guera cu nan men si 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 nos ta bay haci nos best. Boso ta bay cu premio regularmente tur careda? Sigur. Sigur, Aruba semper sa di duna bon, hasi bon, bon papel, bon, bon trabou. Nan sa, nan sa di Rubianonan, ke men, nan ta un tiki weso, Rubiano tiki weso duro pa nan kore, ke men, nan sa. Kiko mester pasa pa na Aruba bo sta mas aktivo kisas den e mundu di drag? Pasobra esei ta importante tambe, entre otro boso tempo, boso reakshon konstant, bo ta den akshon konstant. Korekto, esei, nos mester mas, mas, mas kareda, mas, mas hopi kareda i awor ki nan ban spera ku nan yega un solushon ku e pista na Aruba i nan, pa nos por kuminsá kore manera mester ta. Ora at least dos be pa luna, un be pa luna, ku fuera ke street legal nan, bo ta kore hopi. Ya, ta importante. Si, hopi importante. Ok, esei ta Errol Ridderstap papiando ku nos Aruba. Nos ta aki kinan den un container kinan bahando bahando brommer pasobra Aruba ta kla pa den e kareda di Curaçao Drag Fest 2017. Nan lo tei pa asina kompetí ku diferente pais, entre otro Kòrsou ku semper i kuando ultimamente ta hopi fuerte den kareranan di bròmber. Yes! Awo bo ta trut of bo ta der? Der. Awel mi ta der bo, klik riba VOD. Der abo tambe di kleka riba e VOD riba bo remote i escohe entre un gran cantidad di pelicula i seri. Wak nan ki ora cu ta i cuanto biaha cu bo ta desea den un periodo di 24 ora. ta derbo tambe pa click riba VOD. Setar. Creando conexion.